Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyeni tonse tithokoze Mulungu wathu ndi mtima, manja ndi mawu, amene zinthu zazikulu adapanga, mwa Iye amene dzikoli limakondwera. Kuchokera m'manja mwa amayi athu, Iye adatidalitsa pa njira ya moyo wathu ndi mphatso zosawerengeka zachikondi, ndipo mpaka lero Iye akadali wathu. Inu Mulungu wathu wachisomo, pa nthawi yonse ya moyo wathu khalani pafupi nafe, ndi mitima yodzaza ndi chimwemwe, ndi dalitso la mtendere lotisangalatsa ife, ndi kutisunga ife m'chaulere chake, ndi kutitsogolera ife pamene tili m'masautso, ndi kutiwombola ife ku machimo onse, mpaka kumwamba kutakhala kwathu. Matamando ndi mathokozo kwa Mulungu Atate tsopano apatsidwe. Mwana ndi Mzimu zodala, omwe ali ndi ufumu kumwambamwamba pa nthawi zosatha, Utatu Woyera mwa Mulungu, pakuti ndi momwe zidalili poyamba, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Kuyambira mmawa mpaka madzulo dzina la Ambuye litamandike. Tamandani Chauta. Mtamandeni inu atumiki ake. Tamandani dzina la Chauta, yamikani Chauta, kuyambira tsopano mpaka muyaya. Dzina la Chauta litamandike kuyambira ku matulukiro a dzuwa mpaka ku malowero ake. Chauta akulamulira anthu a mitundu yonse, ulemerero wake ndi waukulu kuposa wa mlengalenga. Ndani angalingane ndi Chauta Mulungu wathu, amene akukhala kumwamba, wochita kuweramira pansi poyang'ana mlengalenga ndi dziko lapansi? Amakweza munthu wosauka kuchokera ku fumbi, ndipo amatulutsa kudzala anthu osowa. Amawakhazika pamodzi ndi mafumu, mafumu a anthu a Chauta. Amapatsa banja mkazi wosabala, namasandutsa mayi wosangalala, namsandutsa mayi wosangalala wa ana. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kuyambira mmawa mpaka madzulo, dzina la Ambuye litamandike. Chilimbi 2. Ndidzatenga chikho cha chipulumutso ndipo ndidzatchula dzina la Ambuye. Ndidakhulupirirabe ngakhale pamene ndinkati ndazunzika koopsa. Pamene ndinkachita mantha ndidati, anthu ndi osakhulupirika. Ndidzabwezera chiyani Chauta pa zabwino zonse zimene adandichitira? Ndidzakweza chikho cha chipulumutso. Ndidzapemphera potchula dzina la Chauta. Ndidzachita zimene ndidalumbira kwa Chauta pamaso pa anthu ake onse. Imfa ya anthu oyera mtima a Chauta ndi yamtengowapatali pamaso pake. Chauta, ine ndine mtumiki wanu, mtumiki wanu weniweni, mwana wa mdzakazi wanu. Inu mwamasula maunyolo anga. Ndidzapereka kwa inu nsembe yothokozera. Ndidzapemphera potchula dzina la inu, Chauta. Ndidzachita zimene ndidalumbira kwa Chauta pamaso pa anthu ake onse. Ndidzazipereka m'mabwalo a Nyumba ya Mulungu, mu mzinda wa Yerusalemu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndidzatenga chikho cha chipulumutso ndipo ndidzatchula dzina la Ambuye. Chilimbi 3. Ambuye Yesu adadzichepetsa wokha ndipo Mulungu adawakweza kwamuyaya. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse. Koma adadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wa kapolo, ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa, imfa yake ya pa mtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamkweza kopambana, nampatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu, zolengedwa zonse kumwamba, pansi pano ndi pansi pa dziko zidzagwade pansi mopembedza. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye Yesu adadzichepetsa wokha, ndipo Mulungu adawakweza ku nthawi zosatha. Mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu akuchokera mu buku la Aheberi, Aheberi 13 kuyambira verse 20 mpaka 21. Mulungu wopatsa mtendere adaukitsa kwa akufa Ambuye athu Yesu, amene ndiye m'busa wamkulu wa nkhosa, chifukwa cha imfa yake yotsimikizira chipangano chamuyaya. Mulunguyo akupatseni zabwino zonse zimene musowa kuti muzichita zimene Iye afuna, ndipo mwa Yesu Khristu achite mwa ife zomukondweretsa. Khristuyo akhale ndi ulemerero mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mitima yathu yadzazidwa ndi chozizwitsa pamene tikuganizira za ntchito zanu, Inu Ambuye. Mitima yathu yadzazidwa ndi chozizwitsa pamene tikuganizira zintchito zanu, Inu Ambuye. Tikuyamikira luntha limene lidabweretsa zonsezi pamene tikuganizira zintchito zanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mitima yathu yadzazidwa ndi chozizwitsa pamene tikuganizira zintchito zanu, Inu Ambuye. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mapemphero. Ambuye Yesu Khristu adawamvera chisoni anthu anjala ndipo adawachitira chozizwitsa chachikondi. Mosayiwala zimenezi, tiyeni tipemphere, Ambuye tionetseni chikondi chanu. Ambuye, tikudziwa kuti zabwino zonse zimene talandira lero ndi mphatso zochokera m'kukoma mtima kwanu. Musalole kuti zibwerere kwa inu zopanda kanthu, koma zibereke zipatso. Ambuye tionetseni chikondi chanu. Mpulumutsi ndiponso kuwala kwa mayiko onse, tetezani mwapadera amithenga amene mudawatumiza ku mayiko osiyanasiyana. Yatsaninso mwa iwo moto wa Mzimu Woyera. Ambuye tionetseni chikondi chanu. Lolani kuti dziko lapansi likonzedwe motsatira ulemerero wa munthu, ndi kumachita zinthu mokomera zosowa za nthawi yathu. Ambuye tionetseni chikondi chanu. Inu wochiritsa thupi ndi mzimu. Tonthozani anthu odwala ndipo khalani nawo amene akumwalira. M'chifundo chanu tiyendereni n'kutitsitsimutsa. Ambuye tionetseni chikondi chanu. Okhulupirira amene adamwalira athe kuwerengedwa pakati pa oyera, amene mayina awo adalembedwa m'buku la moyo. Ambuye tionetseni chikondi chanu. Ambuye tionetseni chikondi chanu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Ambuye, khazikitsani mtendere weniweni pakati pathu, ndipo ndi chithandizo cha mapemphero a Virigo Maria wodala, mwamtendere tikafike ku ufumu wanu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.